Salam alaikum, marhaba bikoum marhaba ma'azdin. Salut à tout le monde, bienvenue avec Azdin une autre fois. Sans être long, aujourd'hui on va faire une mousse aux fruits rouges. D'accord? Une mousse aux fruits rouges, est composée de la crème 500 ml, 500 g de la fraise et 100 g de framboise et myrtille. En fait, j'ai acheté ça pour la décoration, alors je profite pour faire une mousse aux fruits rouges. Alors, il y a un petit mélange. Vous pourrez mettre 500 g de fraises tout seul. On va avoir 300 g de sucre pour le coulis. On va avoir un petit peu là pour la décoration après. Comme je vous dis, ça me reste un petit peu. On va avoir besoin de 6 feuilles de gélatine. On va avoir besoin juste de l'eau. Notre recette, elle est là. Par contre, il y a des gens qui m'ont demandé de faire un coulis de ananas. Au moins, comment on fait? Alors, j'ai dit c'est la même manière. Là, j'ai coupé ananas qui fait 500 g et j'ai rajouté 300 g de sucre. On va faire un coulis ensemble. Vous allez voir, c'est simple et facile. Et de la même manière, vous pourrez faire des coulis chez vous, des mousses fruitées comme vous voulez, ananas, mangue, pêche. Avec la même manière, c'est très simple et c'est bien fait à la maison. Voilà. ورجع لكم من جديد بالعربيه. غنحتاج واحد 500 ملل السيترو ديال لاكريم 30% خصها تكون 500 غرام ديال الفريز ولا 500 مخلطه. الا لقيتو هذا جيبو منو شويه. انا شريتو باش كنت خاصني ندير به الديكوراسيون. فوالا بقى لي شويه. لو غنخلط درت عبار واحد 500 غرام ديال الفروي و 300 غرام ديال السكر. خليت هذا شويه هذا يبقى ليا. الا ما عندكمش هذا سي با غاف، ديروا غير ديال الفريز كتجي بزينه بزاف. حيت بعض الناس قال لهم مكلف ماشي مكلف. الوغ انا ما كنقولش لك شري هذا الشيء، انا كنعطيك لا باز وانت دير اللي بغيتي. بغيتي دير غير الفريز بوحدو هذه ما تشوفهاش. هذه انا بقات ليا ما غاديش اللوحه. راه ما نستغلها نديرها في دوز الموسه ديالي وندوزها. نحتاجو 6 فوي جيلاتين، نحتاجو واحد شويه الماء باش ندوزو باش نرطبو لي فوي جيلاتين ديالنا. وكما بعض الناس اصدقاء ديالي طلبوا مني كيفاش ديروا دوطخ كولي، قلت لهم سي لا ميم مانيير. 500 غرام د فروي، 300 غرام دو سكر. اليوم غادي لكم ديال الاناناس ensemble. بنفس الطريقه تقدروا ديروا ديال الكراموس الفيك. vous pouvez faire aussi celle de mangue, celle de tout ce que vous voulez, pêche, abricot, la même manière. et avec la même manière vous pourrez faire des mousses. يعني تقبل même هاد التركيبه هذه شي ما كاين والو، تقدري ديري دي موس في الدار عندكم. نبداو على بركه الله. فوالا الكولي ديالنا كنصاوبو بهاد الطريقه هذه. كنديرو الفريز ديالنا هنا، كنلوحو السكر. عندنا السكر 300 غرام كما قلت، 500 غرام ديال لافارين. كاين اللي كيدير السكر بالزيت ولكن ما كنبغيش الحلاوه بزاف. فوالا وكنديرو لي فروي ديالنا بحال هكا ونخليهم يطيبوا بهاد الطريقه هذه. بنفس الطريقه غنديرو باش نربحو الوقت. ونرجع لكم ملي يبدا يطيب باش ما نعطلوكمش معنا بزاف. لاحظتوا سهله الطريقه. ملي تكونوا كتصاوبوا لي كولي ديالكم، نصيحه ما تخليوش الكريم ديالكم برا بهذه الطريقه هذه. حاولوا تخليوها في الفريغو تبقى بارده، يعني ما تبدوها حتى توجدوا لي كولي ديالكم وتوجدوا كلشي وتبداو في التحضير ديالكم. ونرجع لكم جديد. Voilà, juste pour info, laissez pas votre crème à l'extérieur parce que la cuisine elle est chaude. Ça va un petit peu être négatif pour le montage de votre crème. Il ne va jamais monter avec la chaleur. Vous la rangez au frigo, vous faites vos coulis, vous préparez tout. Le moment que vous avez besoin de la monter, vous la sortez du frigo. A tout de suite. Voilà كما كتلاحظوا الكولي ديال الفريز ديالنا وجد. دابا عندنا نسبة 1 لتر تقريبا، 1 لتر اللي كيوالم 1 لتر دو كريم باش دير الموس. حنا نقسمو على جوج، نخليو نص بوغ لا ديكوراسيون ونص اللي غنستعملو لاموس ديالنا. نحطوه على جانب. نجيبو هذا هانتوما ديال الاناناس هو باقي خاصو طيب مزيان حتى العافيه صغيره. ممكن كور د لا كويسون خليه حتى تكون فيها مزيان مع راساتو. عطوه وقتو تولي رطب. الا دير بحال هكا يتهرس وكطحنو بنفس الطريقه اللي غنطلب بها الفريز. انا نوريكم دابا. Mesdames, messieurs, comme vous pouvez constater, on a débarrassé les fraises. Voilà. Regardez, les fraises, elles sont trop cuites là. On va tout mixer. On va garder 500 grammes pour notre mousse et le reste pour la décoration.
Ainsi, vous pourrez le garder au frigo. Et là, l'ananas, il est bientôt prêt. Il est un petit peu dur. Il faut laisser cuire hein, jusqu'à qu'il devient un petit peu très mou. Après, on éteint le feu et on le mixe avec la même manière qu'on va faire pour les fraises. Je vais vous montrer tout de suite là comment on fait pour les fraises. Alors notre mixeur il est là. On va aller doucement au début. Cette étape-là, on peut la faire la veille. Comme ça, on a le lendemain, le coulis il est tout frais. Comme ça, on attaque directement la préparation. كما كتلاحظوا معايا الطريقه تقدروا طيبوه بالليل ولا اليوم وغد الليل يكون بارد باش طيبوه ديريكتومون. انا اليوم بغيت نوريكم الوصفه كامله باش تعرفوا من ا حتى لزد كومون بريبار سا. فوالا اون كونتينيو. الكل ديالنا ها هو واجد. اللي بغى يخلي فيه شي طريفات كيجيو زوينين في لاموس كيجيو بحال اون كلاص بتي مورسو. انا ما كنخليش فوالا انا كندير دابا في الدار وليدات عندي ما كيبغيوش لي مورسو فوالا ديال لي فوي في لي موس داكشي ما كنخليش. ما تقدرش تخليهم كيجيو لداد فوالا. ولا نعاودها بعد قليل ملي الاناناس ديالنا يوجد بيانتو. Quand notre ananas sera prêt, je montre comment on mixe. Et après, on va laisser refroidir. Quand tout est froid, on va commencer à faire notre appareil en mousse. Les couches يكون بارد غنديرو la mousse ديالنا. À tout à l'heure. رجع لكم من جديد et de retour. Comme vous pouvez constater, notre coulis de fruits rouges il est prêt, ainsi que notre coulis d'ananas. Celui-là on va le garder, on va faire un autre mets avec. هذا نخليوه نصاوبو به حلوه. نوريكم كنصاوبو حلوه. بعض الوقت الا جا عندكم ديرها تقدروا تصاوبوها بالشماش فريز باي حاجه. انا نعطيكم غير هاد لاباز هادي وتاخذوا المقادير ديال هاد الكولي كيفاش صاوبتو. ومن بعد نوريكم لاباز سهله جدا تصاوبوها بالزربيخ. خصكم عندكم غير لا جيلاتين و ان بسكوي à côté. Je vais vous montrer comment faire un autre mets avec ça. Il faut juste regarder les ingrédients sur la première vidéo et les garder. Comme ça vous pourrez faire un autre mets à la maison, des gâteaux d'anniversaire, ce que vous voulez. On va le garder après. Pour l'instant, je répète les pesées. Là, on a un demi-litre de crème liquide de 30% et plus. Si c'est très important. Parce qu'on sait de la crème, تكون 30% matière grasse مهمة جدا. والفوق كنا تاخذوا 30 باش كطلع لنا الكريم مزيان. عندنا 500 غرام ديال الكولي دو فريز اللي صاوبنا، يعني 500 غرام 500 غرام 50 غرام ديال السكر، 50 غرام دو سكر، 6 ورقات ديال الفوي جيلاتين، 6 feuilles de gélatine, 30 grammes de beurre, 100 grammes de spicolos haché comme ça, un peu de fraises et tout pour la décoration. Il me reste un petit 100 grammes pour la décoration, de l'eau. Pourquoi j'ai fait la spiculoos? Parce que je vais faire deux sortes. On va faire une verrine, on va faire un autre mets, un petit gâteau comme ça à la maison, entre amis. C'est toujours beau à voir et c'est facile à faire. On va commencer tout de suite la préparation, mais je répète toujours, n'oubliez pas de partager, s'abonner et faire M. Et aussi abonnez-vous, c'est grâce à vous que j'existe toujours. On va rapidement pour monter notre crème, je vous montre comment on fait et la suite. A tout de suite. Alors avant de commencer à monter notre crème, on va mettre notre beurre à fondre pour faire notre biscuit. C'est comme pour la cheesecake. Il faut revenir pour voir un petit peu comment je fais la cheesecake. Voilà, je fais fondre mon beurre pour le spicolos. Je vais prendre 2 à 3 cuillères comme ça. Je vais chauffer gentiment. On fait ça pour chauffer, pour faire fondre notre feuille de gélatine tout doucement après.
On va essayer juste tremper un petit peu. الفيل جيلاتين ها هما كنعصرهم مزيان باش منبقاش فيهم الماء. كنطفو العافية ديالنا على الكل اللي درنا يسخن، كنلوحو فيه الفيل جيلاتين، نخليهم غير يذوبو شوية. كما لاحظتو الزبدة تاهي راه بدات كتذوب، خاصنا نصاوبو البسكوي ديالنا ديال الكاطو شوية بحال هكا. كنعاودو نرجعو على الكاسرول ديالنا. Voilà, comme vous pouvez constater, on a fait l'effet gélatine dans notre coulis. On va mettre le reste de coulis dessus. غنديرو الكول ديالنا ديال الفرويروج هنايا، يقدر يكون غير ديال لافريز اللي عندكم موجود، اللي رخيص على حساب لي مويان. تقدروا ديروا ديال لابيش، ديال المونغ، ديال الاناناس، على حسب الشهوه اللي بغيتو. كنخلطوه مزيان وكنخليوه يبرد، حيت ملي نطلعو لاكريم خصو يكون بارد شويه، سينو الا كان سخون لاكريم كطيح لينا ومشات لنا لاباريك ولا مشات لنا لا بريباراسيون. Alors il faut laisser refroidir bien le temps que notre crème va monter. Il faut que ce soit bien froid, pas tiède, sinon la crème il va tomber. C'est pas bon pour notre mousse aux fruits rouges ou pour notre entremets aux fruits rouges. On va le mettre 5 minutes au frais. On va monter notre crème pour commencer. On va laisser tourner. On va laisser tourner 2 minutes avant de mettre notre sucre. Le temps que notre crème monte, on va préparer notre spéculoos avec le beurre. On a dit 30 g de beurre pour 100 g de spéculoos, ça dépend ce que vous avez. Bien mélanger comme ça. Je fais ça pour gagner du temps, pour vous montrer un petit peu comment ça se passe. C'est un petit peu facile à faire. Faut bien mélanger. Voilà, on va mélanger après, on va laisser notre crème monter. Voilà, notre crème est montée, la crème طلعت. نخليوها شويه واحد 2 مينوت الطون باش نوريكم كيفاش نصاوبو البسكوي ديالنا. سي لا ميم باز ديال لا باز اللي درنا ديال تشيز كيك. C'est la même base pour un cheesecake avec les Oreos, tout ça. Vous pouvez utiliser un sablé, les spéculoos, ce que vous voulez. C'est après, c'est à vous de choisir. Il n'y a pas de... Ça dépend de votre préférence. Ça se donne les burritos, pour le maghreb, rakin sable et... Voilà les biscuits. Une base. Surtout un sablé. Breton, c'est magnifique aussi. هذا نخليوه في الثلاجة واحد 10 دقائق ما بين يشد البير خصو يفيجي شوية. نخليوه on va laisser ça pendant 10 minutes 15 minutes le temps qu'on prépare notre crème et on revient juste après. Voilà la crème ديالنا هي طلعت الكولي. كنضيفو بشوية بشوية. رغم كتهزي شويه ديال لا كريم كديري مع الكولي
ولا العكس، نديرو غير بشويه بحال هكا، نحركو. دابا الكولي ديالنا بارد، ما ديروش بجد، il faut pas forcer, tout doucement, il faut faire juste comme ça en fait, essayer de remuer bien en bas vers le haut باش لا كريم ديالكم ما تطيحش وتبقى اونكتيوز. شوف لا كريم باقا مزيانه. الا عندكم لابوش على حسب لي فيغين يعني الكيسان كتصاوبوا في الدار، كنتو غديروا ان كاطو سي با لا بين تعمروها دغيا، وغير الاشاره هذا تقدروا ديروه بحال هكا وديروا كونجيلاتور شويه كيولي لكم كلاص حتى هو مزيان، باش ديروا كلاص افاز دو كريم. هذه هي لا باز بحال هكا ديري دون زين بواط. فوالا فوالا كنجيو كنحطو الكيسان ديالنا بهاد الطريقه هادي. قطعه صغيره خليو بحال هكا، كديرو في الثلاجه لمده واحد الساعه كما قلنا ما بين يشدو، ونرجعو لكم من بعد. فوالا كيما عمرنا الكيسان ديالنا نغوبليو بيان. لا اون فا كومونسي افيك نوتر ميل انا فيلا، on va remplir bien les coins. Vous avez une petite spatule, ça sera bien. Voilà, on va laisser une petite heure dans le frigo tant qu'il fige, et après on va faire notre décoration. J'espère que ça vous a plu de cette manière là. On va nettoyer un petit peu notre assiette. نتمنى من الله تكون عجبتكم الطريقه هذه ديال الحلوه ديالنا. تقدروا تخليوها حتى في الكونجيلاتور كتولي كاطو كلاصي نتوما واللي بغيتو، كتشد مزيان. نرجع لكم دابا واحد الساعه كما قلنا ونوريو لا ديكوراسيون من بعد. ابري اون روفيان بور لا ديكوراسيون. ميرسي. من بعد ساعه ديال المكانه نرجع لكم. ها لي موس دو فريز ديالنا وجدو هاهما شادين كارنو، ونوتخومي ديالنا ها هو تا هو شاد وجد. نبداو بالديكوراسيون ديال نوتخومي ديالنا. تقدروا
نقدروش نمشيو بالموس، من عندي لافونتاج ديال الشاليمو. فوالا الحلوه ديالنا واجده كما كتلاحظوا. un pied entre mes spéculoos rouge كل اللي خلينا باش يعني نكون اختيار والله. الديكوراسيون كترجع لكم نتوما. انا غندير بهاد الطريقه هادي. الحلوه الاولى ديالنا هي نوتخ بيلي بري. بالنسبه يعني سي با كومبليكي. بالنسبه للديكوراسيون كما قلت لكم كنرجع لكم الاختيار. كنبقى في التيم ديال الفخوي روج. Je reste dans le thème de fruits rouges, voilà. Un peu de framboise, un peu ce que vous voulez, quoi. C'est pas forcément avoir les mêmes produits. J'espère que cette recette ça vous a plu. نتمنى من الله تكون عجبتكم هاد الوصفه. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب وبالضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. Abonnez-vous, faire j'aime et partagez un maximum, comme ça vous aurez toujours des nouveaux plats. Voilà, merci et à bientôt.